Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rohingya social mediar imandar muttaki hazrat ól. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. صدق الله العظيم. Aziya 26 tarík, 11 mac, 2025. Kissú sual tulí diya zar. Tamam Rohingyar maccáf hazrat ól, ulama hazrat ól, zará somozdar, akole, braine, elome, helome, tamam hazrat ólore hétab gora zar. Onora hone hon torikai Arkan State ot cánti sór? Yá Rohingyar ziyán bicéc somossá, e somossár somadán hone hon torikai sór? Tobe sual ziyán tulí diya zar, onora bilkúl discuss goríba. Zodiyó e hotá hoidde UCR, United Council of Rohang. E Rohingyar uggwá group social mediat clip tulir. Clip yián añí zani bibinno zagat share óibo. Onora bibinno hazrat óle fúniba. Onora zedún báiyainde jihadi munozzom dei no faro, ba jihador maiddome ekkán cánti amon nuaibó en buzor, ba ARSA dei no faro, ba RSO dei no faro, ba Mahaz dei no faro, ba ARA dei no faro, otóba oinno ar uggwá torikai cánti dekór ba somossár somadán dekór, yá democracyr maiddome, yá Buddhist government sorkar, Borma sorkar zibá asé, íbar loi miliyóre cánti dekór dóit fare, yá Mog loi miliyóre cánti dekór dóit fare, yá Rohingya biyagún community ene biyagún oikko óiyore cánti dekór den óit fare. Inor uore bilkúl onora discuss goríba, kiyónki onora zano tamam hazrat ól, ARSAr beca beci mukhalefot gora giyé. Allar hañsé córminda, bondar hañsé córminda, kiyónki zuban háraf óiye. Gali guluzor dara, matá goromor dara honó mosolar hol nái. Tóile ehón filhal obostát social mediat ARSAr fokke kissú awaz wagaira didde yíanot bohú hazrat ól onora naraz. Tóile tamam hazrat ól, zedún mastor, daktor, doktor yá ulama, somozdar hazrat ól, cíkkito hazrat ól, zarár bútore dorod asé koumor, millotor, decór, wotonor, Rohingyar somossár somadánor sinta asé, tamam hazrat ólore kúla babe onorar hañsé sual pec gorír, prosno gorír. Bilkúl onora ei prosno, ei sualor juabot kissú discuss goríba. Ei discussor moidde hámaka hissá loi zaiyum, incállah. Bibinno gurufot zodi clip yián zadde óileyo, hámaka onora etti hoiyóre hámaka guruf ibát fathó, yá uggwá guruf goró, zibar moidde discuss óibo. Mut hotá, Rohingyar somossár somadán onora hone hon torikai sór? Tobe sual ziyán tulí diyé onorare, ziyán hoilam, tóile ei sualor juab dibar cót, discuss goríbar cót ziníc ín matát rakíba. Ki? Millotor tadad hoddúr, mukayamot hodún, Arkanor bútore hodún, bibinno decór moidde siñça sittó ói asé hodún, ar Rohingyar somossár somadán goróinna hazrat ól zará, to ítara fura duniyar siñça sittá, iíno héyal goríba. Ar Rohingyar bútore dol dol bák, siyasi platformot zará asé taráiyo bák bák, matháwala manúic, mastor, daktor, ulama, taráu bák bák, mili no fare. Ekkán bukzo, ducmoni endilla pejja, yá hotár maiddome, otóba oikko ói no fare, yá ettehad ói no fare. Ziníc ín biyagín matát rakíyore ekkán discuss acá gorí onora goríba. Ki Buddhist governmentor maiddom diyóre onora hoóde Rohingya eçe táibo, Buddhist governmentor matahate taráre gosí loibo, ebabe cánti tuwar yá somossár somadán tuwar, yá naki Mog bagir andare tákiyore somossár somadán tuwar, yá naki Rohingya Mog bagi miliyóre ekkán dec loiyóre woton goríyore somossár, wotonor ekkán parliament goríyore somossár somadán tuwar, yá naki zatisongho sóho, fura duniyai biyagune miliyóre Rohingyar bisar asar zehetu soler Gambiyar adalotot, tóile hísafe ar tufi diyóre Rohingyar ekkán safety security diyóre kissú dabi dawa loi, Mog bagir andare ya Buddhist governmentor andare endilla gorí rakíyóre, fura antorjatik bábe fura duniyai Rohingyar ekkán guide goríbo, Rohingya fura duniyar andare tákibo, naki endilla cánti amon tuwar. Otóba honó uggwá organization íbar maiddóm diyóre ekkán mukhlesana juhud biyagunore zuriyóre, cíkkito, ocíkkito, mastor, daktor, ulama, tulaba, biyagun miliyóre naki endilla gorí ekkán cánti amon onora tuwar. Zinis yiánor uore bilkul onora discuss goríba, gali gulujottú forhez goríba, dhekka maramarittú forhez goríba, ar ki hakiki manar uore zodi onora wotonor muhabbot ya mozlumor somosyar somadan sódde óile bilkul onora discuss goríba. Gali guluj loi fec no óiba. Ar ziín ógiyoi, íinore barbar onora luthai luthai aníyore buk zulai fec no zaiba. Muúmikká zehetu somosyar zotazoto óiye, e somosyar mul somadan ki óit fare? Buddhist government-e genocide goijjé, íino matát rakíba. Mog bagiye genocide goijjé, íino matát rakíba. Ar cántir zomana, zeéñtte cántir zomana hoó, zeéñtte ocánti beci asíl, éñtte óite Buddhist government-e Rohingyare kromonnoye bibinno rokomor, bibinno saidottún ódode genocide-or ze ekkán tour torika, yián jari sari raikkíl. No dekódde óile discuss goríba, incállahul aziz, e baroto hotá hoó zaibo. Ar Mogi Rohingyare din bodin endilla age óite zena zulum, genocide, buk zadaoti ducmoni loi pec aiccé, genocide goijjé, zinis íino matát rakíba. Tamamotore zinis íin héyal gorí. Ar Rohingyar nojuwan ólor átot, filhal obostát, ehón ogona átiyar wagaira óiye Arkanor bútore. Sistem war, illa macállah. Zinis íino matát rakíba. Tamamotore zinis íin matát rakí, onora kissú discuss goríba. Ar Folostinor zominor ikká héyal goríba, Afganor zominor ikká héyal goríba. Afgani ólo mozlum asíl, zulumor cikar asíl, 40 bosór zuddó salaiye, NATO loi, Amerika loi sóho. Tará 40 bosór zuddó goijjé, Raciyar biruddé zuddó goijjé, íino héyal goríba. Ar Folostinor zominot mozlum Folostini ólore hará marer, harár sohozogitai, Yuhudi óle marer, har sohozogitai, ostoro har, marer hone. Íino héyal goríba. Tamamotor zinis biyaginore héyal gorí baade, tóile onora kissú discuss goró social media-t. Bilkul onora discuss-or fúañre cómoi diya zaibo, discuss gora zaibo. Mut hotá, Rohingyar somosyar, zothil kothin somosyar mul somadá hon torikai onora goríba de. Tobe manúico mil nai, yiáno héyal rakíba. Mastor daktoró mil nai, yiáno héyal rakíba. Tonzimó bak bak, yiáno héyal rakíba. Ekzon arekzonore dei no faro, yiáno héyal rakíba. Ulama ulama mil nai, yiáno héyal rakíba. Arkanor bútore hodún Rohingya, ar muhayamot hodún, ar bibinno decor sinda suitta hodún asó. Ín biyagin héyal gorí baade kissú discuss goríba, hon torikai Rohingyar somosyar somadan onora sór. Kiyá? E sual kiyólla onorare tuli dir? Beci din óite social media-t awaz dir, fokko hotá hoiyi, bifokko hotá hoiyi, dhekka mutki mari hotá hoiyi, rag zake pec gi, thánda mataiyo hoiyi, waz nosiha goijji, gali gulujo goijji, bibinno dhoilla hotá hoiyi. Tóile hísafe tamam hozrat ókkol loi ekkán relation somporko fura duniyait social media-t biyagune sino, muhabbot goró. To ARSA-r beca beci mukhalafot goijjí, Allar hañsé corminda, bondar hañsé corminda. Tobe filhal obostát ARSA-r fokke kissú hotá hoidde yíanolla onora bohú hozrat ókkol naraz. Etolla ei suallan tuli diyí onorare. Meherbani gorí tamam ulama, tamam mastor daktor, zará Rohingyar somosyar somadan sór, za ógiyoi, ín barbar luthai nuaníba, ógiyoi din nuaibó. Somosya óiye, e somosyar somadan ki? Buddhist government genocide salaiye, Mog bagi genocide salaiye, ar onora zará buzor, ARSA-r dara hóti óiye, en buzor. Endilla buzor de hozrat ó asé. ARSA-r dara hóti óiye, en buzor. ARSA, ARSA, Mahaz, ARA. Dei no farodde en hozrat ókkol asó. Ar illa e group un dei farodde endilla bái bondú ó asó. Tamam hozrat ókkol zará somozdar, onora e discuss-or fúañre bilkul hámaka kiyá mozlumor somosyar somadan óibolla biyagun sór. ARSA dei faro de ítara sór, ARSA dei no faro de ítara sór, RSO mahaze are dei faro de no faro de beggúne sór. Otóba antorjatik bábe za siyasi ze platform, onoráo sór. Ar endilla UCR or uggwá nuwa gorí ze group toiyar óiye, onoráo sór. Tóile hámaká e discussion moiddé onora córik ó, tamam millotor zehen barók, elóm bebohós, hoóa hoóir dara, bohósor dara elóm baribó, ar onorár knowledge baribó. Yá nizor búl táile dóra háibo. Yá añára ze buzíyore ekkán ARSAr fokké awaz dir, aññí, añár búl táile dóra háibo. Étolla tamam hózorat ól zinis yíanor moiddé ekkán hissá lo, gali guluc loi pec no aibá, adawoti ducmoni loi pec no aibá. Hákiki manar uore mozlumor dorod asé de óile, yá mozlumor somoisyar somadan soódde óile, bilkúl zinis yíanor fúañre onora kissú discuss goríbolla onoráre abedon gorá zar, request gorá zar. Ar ei ze sual, prosno tulí di, bilkúl inor barot onora discuss gorí aibá buliyóre acá gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.